Jesús ha hemimbo'ekuéra oñemoag̃uívo Jerusaléngui og̃uahẽ hikuái táva Betfagé ha Betania jerére, yvotyty Olivotýpe. Upégui Jesús omondo mokõi hemimbo'épe henonderã, he'ívo chupekuéra. Tapeho peg̃uahẽ amo távape, ha upépe peikévo, pejuhúta peteĩ vúrro oñeñapytĩva hína, ne'ĩrava gueteri avave ojupi hi'ári, pejora ha peru chéve. Ha oimérõ oporandúva peẽme ma'erãpa peruse, peje chupe, Ore Jára oikotevẽ hese ha pya'e ogueruka jeýta. Ha'ekuéra oho ojuhu peteĩ vúrro iñapytĩmby okápe peteĩ okẽ ypýpe, ha ojora hikuái. Umi upépe oĩva oporandu chupekuéra. Mba'ére piko pejora pe vúrro? Ha'ekuéra he'i upe Jesús he'i va'ekue, ha oheja chupekuéra oho. Ogueraha hikuái pe vúrro Jesúspe, ha ha'ekuéra omoĩ hi'ári umi ijao ha Jesús ojupi hi'ári. Heta oĩ oipysóva ijahoja haperãme, oĩ katu oikytĩva yvyra rakã ha omyasãiva pe tapére. Umi tenondete ohóva ha umi tapykue pegua oñepyrũ osapukái. Tupã toñemomba'eguasu, toñemomba'eguasu Ñandejára rérape oúva. Tupã tohovasa pe oúva ñande ru Davídcha ñande sãmbyhývo. Tupã toñemomba'eguasu. Jesús oike Jerusalénpe ha oho tupaópe. Oma'ẽ opa rupi ha oho Betániape umi 12 hemimbo'e ndive ka'aruetémagui. Upe ára ambuépe osẽvo hikuái Betániagui Jesús oñandu iñembyahýi. Mombyry guive ohecha peteĩ ígo máta hoguéva ha oñemboja hese ohecha hag̃ua hi'ápa. Ndojuhúi hese hi'aha, hoguémante oĩ hese. Upépe Jesús he'i pe ígo mátape. Avavéke to'uve'ỹ nde águi araka'eve. Hemimbo'ekuéra ohendu upéva. Og̃uahẽ rire hikuái Jerusalénpe, Jesús oike tupaópe ha omosẽmba upégui umi upépe oñemúvape. Upépe oĩ umi oñemúva viru tupaópe oñeme'ẽ va'erãre ha ome'ẽva ambue tetã megua virúre. Umíva mesa ha'e oitypa yvýre. Umi pykasu mymba jukarã rehe oñemúva renda avei oitypa. Ha ndohejái avave ohasa tupao rupi oguerahávo mba'eve. Ha oñemoĩ ombo'e chupekuéra he'ívo. Ñandejára Ñe'ẽme niko he'i, Che rógare oje'éta ñembo'ehao, peẽ katu pejapo chugui mondaha kuára. Ohendúvo kóva, pa'i ruvicha kuéra ha Moisés rembiapoukapy mbo'eha oñepyrũ oheka mba'éichapa ojukáta Jesúspe, okyhyjégui chugui opavave niko oguerohory hemimbo'e. Pyhare og̃uahẽvo katu Jesús ha hemimbo'ekuéra osẽ upe távagui. Pe pyharevépe ohasa hikuái pe ígo ypy rupi ha ohecha ipiru hague hapo guive. Upérõ Pedro imandu'ávo pe ojehu va'ekuére, he'i Jesúspe. Mbo'ehára, ema'ẽmi, pe ígo remboharu va'ekue ipiru. Jesús he'i. Pejerovia Tupãre. Añetehápe ha'e peẽme, oĩrõ he'íva ko yvytýpe, Epu'ã ko'águi ha tereho ejeity yguasúpe, ha ipy'amokõi'ỹre ojerovia oikotaha ha'e he'íva, upéicha ojehúta. Upévare ha'e peẽme, pejeroviáramo Tupãre, opa mba'e pejeruréva pene ñembo'épe oñeme'ẽta peẽme, ha peñembo'érõ pehejarei pende rapichápe. Ikatu hag̃ua pende Ru yvágape oĩva ohejareíta avei peẽme pene rembiapo vaikue. Peẽ ndapehejareíriramo pende rapichápe, pende Ru yvágape oĩva ndohejareimo'ãi avei peẽme pene rembiapo vaikue. Upe rire oho jey hikuái Jerusalénpe. Jesús oguata aja pe tupao rupi og̃uahẽ hendápe pa'i ruvicha kuéra, Moisés rembiapoukapy mbo'eha ha myakãhára kuéra. Oporandu chupe hikuái. Máva piko oheja ndéve rejapo hag̃ua ko'ã mba'e? Máva pokatu rupi reju? Jesús ombohovái chupekuéra. Che avei aporandúta peẽme peteĩ mba'e, ha pejéramo chéve, ha'éta peẽme mba'éicha rupípa ajapo ko'ã mba'e. Peje chéve, máva piko ombou raka'e Juánpe oporomongarai hag̃ua? Tupã térã piko yvypóra? Ha'ekuéra katu oñepyrũ oñomongeta kyre'ỹ oñondive ha he'i. Ja'éramo Tupã ombou hague chupe he'íta ñandéve, Mba'ére ndaperoviái ra'e chupe? Ha ja'éramo yvypóra hague. Okyhyje hikuái opavave opu'ãramo g̃uarã hesekuéra ogueroviágui hikuái Juan maranduhára hague. Upévare he'i hikuái Jesúspe. Ndoroikuaái. Upépe Jesús he'i chupekuéra. Upéicharõ, che avei namombe'umo'ãi peẽme máva pokatu rupípa ajapo ko'ã mba'e.